Hola.
es 94 Alone. y ahí donde tengo que dejar la caja a por el 94, tengo que patonear por ahí o pues, o sea, me coge cerca. Sí, tengo que Te voy a patonear. caminar. Mira, vamos a hacer una cosa. Usted, primero entonces, va a ir de allá de la carrera octava. Sí. Baja otra vez a la A la Jiménez. Jiménez. Toca la Jiménez. Donde nos subimos ayer. Bueno, Sí. yo creo que esto se Toca bajar. configura esto para Ay, no, yo voy ya a sé, hacer un espere, corte porque y ya eso volvemos, ¿ok? fue que- Adiós. Y bueno, esto se ¿A qué estación trama. de Transmilenio tengo que llegar? Así que Allá. Ay, eso de bueno, Cali. aquí se termina ese video. bueno, Espero yo que les apenas haya estoy en la gustado. Jiménez. Busquen Encantados Mimarle en Instagram ahora. Y también suscríbanse, denle like, activen la campanita para que no se pierdan ningún video. Si no Y encaja el adiós. el de 22. Que les vaya bien. El de 22. Miguel Junior y adiós. De 22 para